Jesu niwe ngo yakwa tigawe mwathi wakwa rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ woi baba ũndirikanaga shaitani aconoka rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ woi Ngai conokage Bwana awabariki sana praise team na awazidishie neema. On Sunday ilikuwa ni Sunday ya wanarika, na without much ado ningeomba wanarika wote wasimame kwa miguu yao waje watuambie ibada ya Sunday ilikuwa namna gani, na wakimaliza dancers mkuwe mko karibu, msikae mbali. Wana youth karibuni sana. Yes, Bwana asifiwe kanisa. Hallelujah. Yeah, on Sunday ilikuwa Youth Sunday, na sisi tulisimama katika haya madhabahu na tukaserve kwa ruhusa yake Baba Askofu na Mwenyezi Mungu, and I hope you enjoyed the service. Service ilikuwa mzuri. Muli enjoy the service. We did a good job. Glory to the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo tumesimama mara tena hapa kuleta shukrani zetu kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jipigieni makofi kwa sababu mlisimama pamoja na sisi, na mnakumbuka tukitoka hapa tulitoka na almost 1 million in the youth ministry, and that is good. Asanteni sana, Mungu wetu awabariki. Hallelujah. Munaona the new millionaires in the house? Hawa ndio wanaitwa the new millionaires in the house. Mimi nilisema naitwa Wireje. My chair lady Mwihaki alikuwa amepanga wao wasimamiwa na viongozi, na wako na bahasha ya shukrani ambao tutaleta baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wao wanalika wako na matega, sijui kwa Kiswahili tutaita aje, naone makumbira hidio ya gatho. Asante sana. Siwacha tushukuru Mungu kwa wimbo mmoja. Nipigie makofi kama nimeongea vizuri. Asante sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tutukuina rwimbo rumwe ta ngatho ni undu wa mawiko maria Ngai atwekeire na arĩ na gwĩtĩkĩra. The drum is the instrumentalist reggae. Wahambanati, oh wahambanati, oh wahambanati, siyabonga. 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 Siyabonga Yesu, siyabonga ngonyama Yesu, siyabonga Yesu, siyabonga, siyabonga, siyabonga Yesu.
makofi mazuri as they take their seats. Na Ngai amenyerere unini wanyu. Nĩ tondũ thone nyingĩ iria ciĩgũkũnja no tondũ nĩ mwĩhithĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai arothiĩ na mbere na kũmũhitha. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩ mũkenaga nĩ tondũ wa kanitha wa youth. Mwathani agocwo. Mũtikanariganĩrwo nĩ kũmahoera kwĩ rũcinĩ, gwĩ thaa thita, kũrĩ hwaĩ-inĩ, nĩgetha makanarĩkia marĩ ahotani na tugakorwo na mohiki maingĩ mũno o ta ũguo marĩ aingĩ. Githĩ tiguo? Githĩ inyuĩ aciari to mũkene mũno mũkĩona mohiki ma wa youth? Nĩũĩ gwitũ gĩcagi ũrĩa twakenaga kwĩna ũhiki, nĩ kũrĩ ũhiki wa mũcere mũtangĩrĩre na nĩ kũrĩ ũhiki Mwathani agocwo. Ũhiki ũcio rĩu ndĩrageria kwaria ũhoro waguo wa mũcere ũcio ũtarĩ mũtangĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ airĩtu aitũ na anake aitũ makarigio thingu-inĩ, mageka mohiki matheru. Mwathani arogocwo. Matikahikagie na ungumania ũguo. Karibuni sana dancers and God bless you. Mataifa yote yatakusanyika, mataifa yote yatakusanyika, mataifa yote yatakusanyika, tutaimba, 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 haleluya, amen.
sababu ya umbali huo ambao tumefika. Tuko na announcements zetu. On Tuesday huwa ni siku ya School of Ministry. Siku ya Wednesday huwa tuko na hiyo lesson ya School of Ministry, inaanza kuanzia saa 10 ya new believers. Kuna Wednesday service on Wednesday ambayo inaanzia kuanzia saa 10. We have Thursday service ambayo ni Women's Thursday ambayo ni kuanzia saa 10, and on Friday kuanzia 6 tunakuwa na wazee ambao ni wanaume wa hii nyumba, na najulishwa na chairman wenyu ya kwamba wazee wote wabaki after ibada. Saturday nayo inakuwa ya wana youth, na wana youth mnakumbuka ya kwamba mko na conference on 24th of November, kuanzia 24th of November kule Nakuru, na mnaulizwa na viongozi wenyu ya kwamba you keep registering kwa respective leaders ambao mko nao katika vikundi vyenyu. Tuko na conference ya wamama ambayo itakuwa UK, itakuwa on date 14th of November, kuanzia date 14th of November, and the theme of the conference is called Back to Purpose. Na the theme itakuwa ni Acts chapter 9 and verse 40. Hiyo ndio itakuwa the leading verse ya hiyo conference ya wamama ambayo itakuwa on 14th of November. Na kwa sababu ya hizo conference mbili, ningeomba ya kwamba tuendelee kuombea hizo conferences ndio Mungu aweze kuzifanya zikamilike na zifikiane kukiwa na amani, na watu wasikose pesa ya kuenda wala kitu chochote kisiende vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa sababu ya kupewa nafasi ya kuongoza ibada. Gwihoka Ngai ya kumurathima ni tondu ondu ucio Mwathani arogocu, na ni tondu wa hau twakinyia ni ngwenda tunyitithanie moko maitu, tuhure makofi maitu, tukaribishe our bishop nigetha ahote guthie na mbere kuma na hau. Dinari ya mathaa maku muno, no ni ndari ya ndagika 3, no ni ndahoya muhera ni tondu woguo, no Ngai ni agutwika wa kumurathima. Bwana asifiwe. Ningeomba tusimame kwa miguu yetu tunapomwalika askofu wetu kwa madhabahu ili aweze kuendelea na ibada yetu kuanzia hapo. Niye ngomutongoragia njitagwo Esther Wambui wa Mwangi, mutumia murekere mehia ni Kristo, na Ngai amurathime ni tondu wa kungiririria na ni tondu wa guthikiriria. Karibu sana askofu. Jehova wekai monene, Wekai monene, ai monene, wekai monene, Jehova wekai monene, maweko makune manene, wekai otanga, malia male maramodo, wekai monene, maweko makune manene. Twako inamerera Tokiuga Wekai monene Oh maweko makune mane Wekai monene Wekai monene Wekai monene Wekai monene Maweko makune mane Wekai keoti Twakwa bararia na mawegai monene Maria mothe wekete malato matoru te wira na twane
manene. Baba we Ngai munene, we Ngai munene, we Ngai munene, Nawe koma kune manene. namelela Ngai munene. twaguthanaya Ngai munene. Ngai munene. Nawe koma kune manene. we Ngai. Ngai munene. Hallelujah. Ngai munene. Wewe Ngai. Ngai munene. We Ngai munene. Kune manene. Alionetie maroiga. Ngai munene. We Ngai. Ngai We Ngai munene. Ngai munene. We Ngai munene. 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 Ngai munene. Oh. Ngai munene. Yeah. Awe koma kune manene. Yeah. Ngai munene. Ngai munene. Ngai munene. We koma kune manene. Put your hands together and celebrate Jesus. JCM, you can do better than that. Let us celebrate our victory. Hallelujah. We. Eto akuina meria. Ugai estaradimo. Neni. Ngai nĩ amenyaga ĩkũrehe moko-inĩ makwa atĩ no ũkoimĩrĩra handũ. Nĩ atũtongoria wega biũ tũmũhe nginya Sunday. Rĩu twenda ũthiĩ ũmĩrĩirie ũtũtwarĩte wega ĩndũ gĩthomo kĩa hũrĩra. Rĩu atumia nĩ marĩ ngoro ya kũhũrĩra. Arĩa mũtarĩ mũhikania na mũkahika inyuĩ, arĩa mũtarĩ mũhikania haha mũtiũĩ cama wa gũkorwo na mũtumia nyũmba. Mũtumia nĩ akũmaga ndaimono, na ambagia na gũkũma ng'aragu, akũma ndaimono ya gĩko, akũma ndaimono ya kĩeha. Tarora kanitha wahorera ithuĩ ndĩrĩmona gũtirĩ mwĩrĩ waku. Ngai arokũrathima. You have my blessings. May you become whatever you need to become in this life. May this altar reward your service. Ũtungatĩte kĩgongona gĩkĩ mĩaka ĩtatũ ũtegũtĩra, ũtegũtithia na ũtegũkararia. May this altar reward you. Niĩ no nemwo ta mũndũ, but may this altar reward you. And what I know is that God is taking you somewhere. I know where you have come from with your child, and I know where you are heading. In Jesus' name. Mwira irege estaradimo.